Pere Miloševića, ali prepev je takav da je malo i za ovu priliku napisan. Da počnemo sa jednom pesmom kada smo se opraštali i odlazili. I da pevamo zajedno. Možemo zajedno da je pevamo, ajde. Idemo, idemo, jedan za drugi, korak za korakom, svi smo žalosni. Korak za korakom, svi smo žalosni. Zbogom školo naša, profesori svi, nećemo vas nikad zaboraviti. Nećemo vas nikad zaboraviti. I tako odosmo. Budimpešta, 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 živjeli smo ovde ko stado ovaca. škola naša, Škola naša, škola naša, radila je tu na trgu ruža. diriguju, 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 direktori Milenko i Vujić. naš kolegi, Naš kolegi, naš kolegi, u ulici Munkači Mihalja. dežurni su, Dežurni su, dežurni su, Čepika i Dimitrije Krunić. čuvaju nas, Čuvaju nas, čuvaju nas od moralne propasti i seksa. pet čaršava, 4 čvora, spustili smo sa balkona i digli curu čak na 4. Vukli smo je na 4. Vizin, ja i Ember Tibi, da tebe ne zna, to je bio štos. Usrećen je 4. sprat, ne moramo ribe pesat, imamo sad našu opaške. I kaže Tibi, baš pohvalno, hrabra riba, jer ovamo neka plašljiva ne bi se ni popela. I tu je Ember skroz u pravu, jer je našu mladu damu kada je otkrio i deme falio. Ajde kad je izrežala, mada ni to nije šala, da je obrađuje jedan cel sprat. Obrađuje. Ali to je ipak čudno, kako se to dete čedno popelovano, čak na 4. Pa rekli smo mu jebi ga, pa kako, pa... 5 čašava, 4 čvora, spustili smo sa balkona i digli curu čak na 4. Vukli smo je na 4. Vizin, ja i Ember Tibi, fakli ormar najveći. Baciše je na ulicu celog sprata, mezinicu, staru ribu, doma Munkači. Služdio se 4. sprat, ajde opet ribe pecat, odveli su staru ribu na. Služdio se 4. sprat, ajde opet ribe pecat, ajde opet 3, 4, a može i 5. Koji je štos, onaj izlet u Sent Andreju.
vozom, vidit je super, razred i ja. Kajmak u vozu, od prvog piva, već povraća. Ali nije problem, jer konduktera sredila je Profesorica je, odnosno Bambina, puna prelepih oblina, umusana od karmina, no kad žut od nikotina. Ulice male, crkva do crkve, skitamo se, a Ignjat Jaša gleda u bronci i skida se. Gde mu je sada večiti onaj mladoženja? Diže se Jaša, skače, piste i bulji bul. Profesoricu Bambinu, žensku jednu jako finu, ko u svilenom papiru, u mini kostimu. Muzej paruča, star sve crkve redom, stara voda, taj izvor gde je patrijar stao, Čarnojević. Ovde na travu legli smo lepo, a pčele su prašile praš, ali me cvećem zadrmala. Profesorica Bambina diše miris ruzmarina. Šta li ona sniva usred starovodskog mira? Ta Sent Andrejska idila, puna pčela i prašnika, i plus ženska jedna fina, profesorica Bambina, profesorica Bambina, profesorica Bambina. Fizika je jako težak i opasan predmet. Grege Šmarci, gađa đake komadima krete. potresno je kada Gregeš eksperiment vrši. Ceo razred misli da će od straha da svrši. kao Tesla, Gregeš svemir trese na sve strane. Pera Lastić, kaže, profe, uši su nam jako usijane. Trgnaš sa ružama i stara škola naša, stižu ortaci svi na maturski sastanak. Danas
dolaze svi, daj imenik, rozovi. Danas je sastanak i stižu vozovi. Iz Sent Andreje iz Gradišća Vatanje, Lovre Martinaca i Santova Baranje. Stižu maturanti svih pređašnjih naraštaja. Pešta liči sada na bal sa maskama. Tu su članovi svi iz horova Krunića, a onda od Kričeka svi odbojci folklora. Tu su diplomatska deca iz ex-Jugoslavije. Ma gle bre, obnovljene, pregle, te stare zidurine. Hajdemo svi da pušimo u klozetu, a onda kolektivno u staru kafanagiju. Hajde zažmirimo i slike dolaze jedna iza druge, sve bile lutkice. Danas dolaze sve u svečanim haljinama, bele trepere u divnim daljinama. Otvorena vrata u Hagi kafanici, šljakam tamo snuždeno dok mi kude svirci. Moju staru pesmu, neku staru pesmu, onu staru pesmu, vrlo staru pesmu, zdravo staru pesmu. Otvorena vrata u Hagi kafanici, zbog te stare pesme kidaju se živci. Zbog te stare pesme, neke stare pesme, one stare pesme, vrlo stare pesme, zdravo stare pesme. A to je ona stara pesma o 7. kvartu grada, gde se čuje žagor nekadašnjih đaka. Prohujalu mladost čuvaju te ruže, jer na trgu ruža uspomene kruže i stihove pesme, one stare pesme, zdravo stare pesme. Otvorena vrata u Hagi kafanici, jedne stare pesme čuju se sad zvuci. Al ne smeju glasno, al ne smeju glasno, vrijeme je već kasno, sada je već kasno. Budim Pešta, spava.
Skandal je u Budimpešti na stanici željezničkoj, gde Pera Avalu Ekspres svaki dan dočekuje i dere se, imena viče, imena starih dečaka, drugara i devojaka, Jugoše iz SHG pokazuje matursku fotku, snimak svoj sa Trga ruža. Gde su drugari, gde su devojke sve? Reci mi bre stari, kako tu menjaju marke bre? I znaš li možda neki stan? A onda Avalon Ekspres konačno dolazi Ana i Pera osta bez reči, ditiramba elegije. Upija se onu Anu, upija već na peronu, u miris u kosi njenoj, citat taj sa Trga ruža. I stoje sa Anom, stoje tu sa Budimpeštom, gledaju reku, gledaju lice svoje. Kolo vodi Poljak Maček, a Če Jano skače, Pandrče i Mađar pišta, hajde ti junače. Sitno veže Šokac Mato, a Bunjevac njače, Kršćansko opa cupa, kao da umače. Gle, Albanac il Šiptarin pod stolom se srdi, a za šankom među sobom svađaju se Srbi. Ovaj lupa čizmu strašno, drugi igra horu, psuju mater jedan drugom, svi u jednom horu. Polka, čardaš, kukunješlje, treskavac i oro, svako igra preko drugog i ko ne bi moro. Praše patos već i Židi, poskakuju vendi, a Bugari pomešali mastiku i brendi. Opanci su zaprašili, Dudnji Bircu sceli, a kroz prozor polupani gleda i konj beli. Uzengi je slovenačke, a sedlo je tursko, a po kasu vidi mu se dresiranje rusko. Dudnji Bircus, a konj reži, da vas pitam jedno, evo Fajront već dolazi, ko će sad u selo? Veseljaci i gospodo, to mi neka žurka, pa zar ovde u svitanje niko nema muda? Svi Sloveni i Rumuni, Česi i Mađari, ko će sa mnom u nebesa što i sunce žari? Evo zore budu igle svetla, ko je onaj koji ipak može do ovog sedla. A kud onda, kuda? Niko ne zna puta. Eno jedan konjanik sa nebesima puta. Joj Bože, joj.